Estrada sira iha Dili laran sei hakmatek tebes, wainhira kalendáriu marka loron 1 no 2 iha fulan Novembru. Loron rua ne'e mak loron importante tebes selebra finadu hamutuk ho família. Tuir tradisaun igreja, loron 1 fulan Novembru selebra loron santu no santa sira, ka matebian sira husi relijiaun katólika ne'ebé wainhira sei moris, husik hela ezemplu moris tuir virtude kristaun nian, no loron 2 fulan Novembru mak loron atu fó onra ba matebian sira ho orasaun. Liafuan finadu mai husi lian latina katak finis, signifika fin ka hotu ona. No iha portugés adota lian ne'e liuhusi verbu finar, ho forma partisípiu pasadu katak finado. Hahú kedas husi sékulu 2 iha ona sinál katak ema sarani balun reza ba sira-nia maluk ne'ebé mate ona no vizita sira-nia rate. Nune'e iha sékulu 5, Igreja Katólika dedika loron ida iha kada tinan hodi reza ba matebian sira-nia klamar ne'ebé la iha ema ida mak hanoin kona no halo orasaun. Loron finadu komesa dezenvolve iha sékulu 10 iha konventu Beneditina de Cluny, Fransa, iha ne'ebé xefe konventu Odilo sujere loron 2 fulan Novembru ba seminarista sira atu dedika orasaun ba matebian sira hotu nia klamar. Tanba loron 1 fulan Novembru, Igreja dedika ba santu no santa sira, hodi reza ba sira atu hetan grasa no perdaun, entaun loron seguinte konsidera apropriadu atu halo orasaun ba sira ne'ebé mate ona, liuliu sira ne'ebé presiza ajuda atu hetan salvasaun. Nune'e iha sékulu 13 maka responsavel igreja sira deside loron 2 fulan Novembru nu'udar data fiksu no obrigatóriu selebra loron finadu iha mundu. Ba nasaun sira ne'ebé dominante ho sarani katólika, adota mós loron ne'e ba feriadu nasionál, inklui Timor-Leste. Ita-nia moris iha ne'e, portantu ita hanesan ita rona iha domingu kotuk ne'e, ita ema la'o rai. Ne'ebé ita mai moris iha rai ne'e, loron ne'e tenke fila fali ona mate, atu loron ida manán lalehan ne'e. Ne'e duni lia loron santu hotu-hotu nian, katak ita hotu-hotu husu ba ita-nia an, ha'u santu ona ka lae. Se ha'u santu ona, ha'u la ta'uk mate. Loron mate ne'e, ita atu hanoin saida? Loron mate ne'e, ita hanoin katak ne'e ita-nia festa boot mak ne'e. Ita bá hasoru malu ho Maromak ita-nia Aman. Se oan ida ne'ebé mak lakohi atu hasoru malu ho an. Maibé tanba dala barak ita la prepara ita-nia an, ita la hatene katak ita mate tanba sá, ita mate atu bá ne'ebé, entaun mak ita ta'uk. Maibé igreja hanorin nafatin ita, atu oinsá ita prepara didi'ak ita-nia an ba loron ida-ne'e. I ita-nia objetivu mós mak ida ne'ebé, ba ita moris ne'e, ita presiza atu hetan ita-nia santu sira iha lalehan. Ita-nia santu sira mak sé? Ita-nia matebian sira ne'ebé mate, sira bá seidauk tama lalehan karik, ita reza, ita bá husu misa, bá halo orasaun, lori ita-nia ksolok, ita-nia hakarak halo tuir Maromak nia hakarak husi ita-nia ai-funan, ita-nia lilin hatudu ita-nia fiar. Entaun ita-nia moris ne'ebé mak sai ai-funan ho lilin, atu bele halo ita-nia matebian sira sa'e lalais ba lalehan. Festa rua ne'e, festa ne'ebé mak iha ligasaun. Ita prepara ita-nia isin-lolon ba mate mak iha dia 1 de novembru. Katak isin-lolon ne'e Maromak fó mai ita para ita hala'o buat ne'ebé maka ita bele manán lalehan. I segundu dia ne'e dehan katak loron ne'ebé ita atu haksolok. Dala barak ita tanis, tanis tanba ita haketak an. Maluk ita-nia inan-aman haketak an husi ita, ita la haree ona ita tanis. Maibé, se ita komprende katak sai husi mate ne'e para atu bá ksolok ida di'ak liután. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, hetan hakmatek rohan-laek iha Maromak, ita tama ne'e, tama ho ai-funan, tama ho lilin, tama ho festa. Tuir istória molok koloniál portugés, ita-nia beiala sira hanesan jentiu sira adora fatuk no ai, hodi halo lulik, nune'e ita la selebra loron finadu. Maibé hafoin Portugal ukun tiha Timor, hodi hanorin povu kona-ba fiar katóliku no hahú fó sarani ema sira, maka ita mós foin hahú selebra loron ne'e. Nune'e to'o ohin loron tradisaun ida-ne'e buras ba beibeik iha ita-nia kultura, no grupu étniku ida-idak selebra kahur ho lisan lokál ne'ebé iha. Ita Timor ne'e, ita halo inkulturasaun ida ho ita-nia lisan no toman, ida ne'ebé mai kedas ona husi beiala sira katak ita fó respeitu ida másimu ba ita-nia matebian sira. Tanba ita mós fiar katak matebian sira-ne'e bele mate ona, maibé ita la hodi tasi haketak, la hodi foho haketak. Maibé ita moris hamutuk hela ho dimensi ida ne'ebé diferente. Maibé ita hamutuk hela. Agora, festa rua ne'e dala barak ita valoriza liu loron matebian duké loron santu sira-nian. Maibé ida-ne'e ha'u hanoin normál tanba ita liga liu ho ita-nia toman moris loroloron nian. Ita igreja ne'e ita la'o rai. Portantu, hanesan la'o rai, ita hanoin hikas fali, halo orasaun ba matebian sira, atu sira mós bele tama lalais iha reinu lalehan, hamutuk hodi haksolok no anju no santu sira. Iha loron balun antes tama ba loron rua ne'e, populasaun iha Dili ne'ebé maioria mai husi munisípiu sei preokupa sosa nesesidade bázika, bebidas, ai-funan no lilin hodi bele lori ba foho. Iha loja Xina sira iha Dili laran mós prepara ai-funan plástiku ho kór no modelu oioin iha sira-nia varanda, hodi dada konsumidór sira atu sosa. Maibé ai-funan plástiku ne'e igreja bandu atu lori ba rate, tanba simboliza domin falsu ba matebian sira, nune'e sarani sira obrigatóriu lori ai-funan orijinál ka fresku. Aleinde ne'e, menu prinsipál ba selebrasaun finadu mak katupa ho modo oioin, akompaña ho bebidas midar no alkoólika. Tuir kostume, família sira iha uma ida-idak sei te'in katupa ho modo di'ak, hodi hatuur ba matebian sira no konvida sira atu mai han ai-han ne'ebé prepara ona. Iha loron matebian ne'e ita hanoin hikas fali kona-ba ita mós peregrinu ida ne'ebé loron ida sei bá hamutuk. Entaun, ho hanoin ida-ne'e maka ita see matebian iha hadi'a un kalan. Ita see matebian ne'e signifika iha teori karik dehan lutur hahán, lutur ai-han. Iha bahasa karik dehan see sajian. Ne'ebé hanesan ami toman iha ne'e, ami família rasik tinan-tinan. Ita tau xikra ida, tau buah ida, tau malus ida, tau osan mutin ida, tau ho hahán, tau ho lilin ida, ne'e ita sura tuir matebian sira ne'ebé prinsipál. Ita-nia aman sira, ita-nia avó sira, ne'e ita sura, ita tau tuir ida-ne'e, tau iha meza ne'e. I depois ita mós bele tau mós lilin seluk, iha tan hahán tun, agrupa iha fatin ida hodi matebian seluk ne'ebé ita haluhan. Iha kontestu ida-ne'e, tuir mentalidade ita nu'udar ema Timor, ita fiar katak matebian sira-nia klamar mai hamutuk hela ho ita. I sira kontente ho asaun ne'ebé ita halo. Ho nune'e maka ho hanoin ida ita-nian katak sira sei proteje ita. Sira sei tulun ita, ita iha salvasaun, iha isin ho klamar. Katak salvasaun iha moris nu'udar moris, iha la'o rai ne'e, no salvasaun liuliu wainhira ita mate. Maibé tradisaun Igreja Katólika nian ne'e la hanorin sarani sira atu prepara ai-han ba matebian sira. Importante liu mak halo orasaun iha loron finadu atu klamar sira ne'ebé sei iha purgatóriu bele hetan salvasaun. Ita-nia be matebian sira la han ai-funan, la han ai-funan, la han hahán, muito menos hahán. Ne'e ita bá tuir fali be buat tradisaun uluk ne'e lulik nian no jentiu nian. Agora sira presiza ne'e mak ita-nia orasaun, ita-nia misa, i liuliu ita-nia konversaun. Se ha'u hakarak reza ba Maromak, ha'u tenke sai sarani ida ne'ebé di'ak uluk. Maromak ha'u-nia aman. Ne'e duni ha'u-nia laran la fó ba nia, ha'u bá husu buat ida mas Maromak la fó ida. Ne'e duni ita agora tau hanesan ba, ha'u haree iha fatin barak, ou sira tau iha meza, la, meza matebian nian hahán. Sira-ne'e ita dada fali ba kotuk ona. Ha'u ne'e la presiza. Ne'e uluk be, uluk ita seidauk hatene buat sira-ne'e ne'e, ita seidauk hatene katak ita-nia hahán loloos ne'e mak Eukaristia. Ita mate ona ita la komunga ona, maibé ita moris ita sei komunga. Bainhira ita mate sira presiza liu mak saida? Ita-nia orasaun. Maibé hanesan dehan daudaun, orasaun ne'ebé mai husi ita-nia vida ne'ebé maka tuir Maromak nia hakarak ne'e, ida-ne'e mak ita esforsu. Se ita hadomi ita-nia maluk matebian sira, ita buka moris tuir sarani ne'ebé di'ak liután. Ida-ne'e mak ita manán ba ita-nia an, prepara ita-nia an ba mate, ita-nia orasaun ba matebian sira atu Maromak perdua sira-nia sala, lori sira tama lalais iha lalehan, atu sai ita-nia santos vizinhos, katak ha'u-nia aman ida ne'ebé santu, ha'u-nia inan ida ne'ebé santu, ha'u-nia maun-alin ida ne'ebé santu, para tau matan fali ba ha'u, reza ba ha'u iha Aman Maromak nia futar oin. Hafoin partisipa tiha misa santu no santa sira iha loron 1 fulan Novembru, família matebian sira komesa la'o ba hamoos trate nu'udar parte ida husi selebrasaun nian, no mós aktu ida atu sente besik liután ho matebian sira-nia memória. No iha loron rua igreja halo misa requiem iha parókia, kapela no semitériu sira hodi dedika orasaun ba matebian sira, ema barak lori raga nakonu ho ai-funan no lilin atu fó bensaun, no hakerek naran matebian sira iha envelope ho osan esmola, atu matebian sira bele hetan bensaun no harohan iha loron ne'e. Durante selebrasaun loron finadu, feto nia papél importante tebes iha uma-kain ida, hahú husi prepara ai-han, lori naran matebian, ai-funan no lilin ba misa hodi hetan bensaun, no organiza loron ne'e ho di'ak atu família hotu bele partisipa ho másimu. Ha'u hanoin faze de preparasaun ba loron matebian nian, feto nia papél mak preparasaun ba ai-han, ho ai-funan, ba serimónia kulturál mós hanesan. Organizasaun feto mós konsidera iha tempu agora, feto nia partisipasaun no kontribuisaun maka'as tebes, diferente ho tempu uluk. Feto sira komesa ativu iha vida polítika, ekonomia, lideransa sosiál no kultura. Iha prosesu kulturál sira ne'ebé mak ita haree katak baibain iha prosesu ita prepara ai-funan, lilin, ita lori ba igreja, ita selebra Santa Misa. Depois halo bensa ba lilin no ai-funan, ita lori ba rate, hodi sunu iha rate. No iha prosesu sira-ne'e, servisu sira ne'ebé maka ita-nia inan-feton sira hamutuk ho membru família sira halo, hodi prepara serimónia ida-ne'e bele akontese, buka ai-funan, lilin, prepara, no mós prepara ai-han balu ne'ebé mak hodi depois de tau ai-funan, família halibur hamutuk, hasa'e, ema dehan karik see ba matebian sira. No hamulak. Iha prosesu ne'e baibain ne'e dehan líder, ita-nia xefe família sira, ita-nia lia-na'in sira ne'ebé mak halo, maibé iha adaptasaun kultura agora, kualkér ema bele halo ona hamulak ba sira-nia matebian, bele feto sira ne'ebé mak moris mesak, ne'ebé mak hamutuk ho sira-nia oan sira, ema hotu-hotu bele halo ona hasa'e hamulak ba matebian sira. Ida-ne'e mak ita haree katak iha mudansa adaptasaun ona ba iha prosesu balu iha kulturais sira ne'ebé mak hala'o. Aktu selebrasaun loron finadu ida-ne'e la sees husi atividade ekonómika rai-laran, tanba envolve demanda ba gastu boot husi konsumidór sira no kria rendimentu ba negosiante nu'udar distribuidór no produtór. Loja sira hetan rendimentu maka'as husi sosa-na'in sira, tanba demanda ba nesesidade bázika ba loron finadu ne'e aas. Fó biban mós ba transporte públiku sira atu hetan pasajeirus barak ne'ebé hadau malu ba munisípiu. Hirak ne'ebé iha transporte rasik sei hasai osan ba manutensaun no enxe gazolina atu bele prepara ba viajen dook. Ida-ne'e mós fó benefísiu ba negosiante kombustivel sira no loja servisu manutensaun veíkulu nian. Maibé sees husi informasaun hirak-ne'e hakarak atu dehan katak, finadu ne'e atividade ida ne'ebé sarani katólika halo, hodi bá vizita rate no halo orasaun ba sira ne'ebé mate, atu klamar sira ne'ebé sei iha purgatóriu bele hetan naroman no salvasaun. Cidália Fátima, Jacinto Fuca, GMN.